Nii, Eedur heliredel. Alustan parema käega. Ja sõrmestus on siis selline, et mängite kõigepealt kolm sõrme ära ja siis mängite neli sõrme. Viies sõrm on alles kõige lõpus. Pöial ja pöial. Vasakus käes on siis teistmoodi, et mängite kõigepealt kõik viis sõrme järjest ära, siis tuleb kolmas sõrm, siis te jõute uuesti pöidla peale ja siis läheb neljas fissi peale. Nii, ja harjutage kõigepealt üks käsi ja teine käsi enda jaoks nagu piisavalt selgis, et te tunnete, et ei pea nagu väga mõtlema, et kus te panete kolmanda või neljanda. Siis võite ka kokku mängida loomulikult. Ja ma arvan, et teile esialgu piisab teise kahest oktavist. Rahulikus tempos. Ja nüüd üks asi, mida selle redeli juurde kindlasti tasuks kohe mängida ka, on selle redeli akordid ja pöörded. Samad asjad, mis on meil olid seal selles Let It Be's. Näiteks sinna maani, kaks oktavit ja alla. See on väga hea harjutus, mis aitab teil hiljem siis seda korda kuskil lugudes mängida. Vasaku aega võiks ka mängida. Nii, räägin veel, nüüd minna natuke kaugemale, siis ma räägin selle käeasendi veel ja kistmisasendi. Tuli siis klaveri taga, niimoodi, et võibolla nii ei ole kõige paremiks. Pannin ikka lugudega. Ja vaatake, et mis nurgal teid käsi on klaviatuuri suhtes. Et kui ta on teil liiga madal, siis tekivad probleemid, kui te tahate näiteks seda pöialt sealt alt kuskil läbi panna. Ja üldiselt on kahe nagu veits keha mängida. Liiga kõrgel pole samuti mõtet istuda, see on vähem mugav. Aga jah, et otsige sellist head asendit. Käsi on väikse nurgal siin klahvide suhtes. Sõrmed, eks kergelt niimoodi kõverdatud ja siis on kõige parem mängida. Ja sõltuvalt sellest, mida te mängite, et tegelikult võite istuda kas vasakul pool või paremal pool klaviatuuri. Kui te mängite näiteks lugude saateist, seda sama Let It Be, siis üldiselt seda osa klaviatuurist pole üldse vaja. Teil on vaja siin, seda registrit siin ja siis istutegi lihtsalt vasakule rohkem. Et ei pea keskel istuma, vaid näiteks, et see noot, mis siin all on, see võib siin nava pihta tulistada.